Enn mank de serye, me osi klerman bann foste e mem bann mansonz ki finn dir a lekip de Clancy Armand pou li aret so grev de lafin. An partikilie, 5 mwa de sela, kan li finn aret so grev de lafin, gouvernman finn pran langazman ki pou ena enn Land Division de Lakour Siprem ki pou kapav tret le dosie de sa bann deposesion de ter. Pourkwa enn Land Division? Parski tou dimoun kone a Moris la lanter extrem de Lakour Siprem. E sirtou kan bann dosie osi konplike ki sa vini, sa kapav pran de deseni, 10 an, 20 an, 30 an, 40 an pou regle le problem. Donk, mo bizin dir ki le PMSD soutien antierman lakoz d'enn Land Division oubien enn Land Court pou trete avek enn sertenn rapidite e enn gran expertiz, e bann dosie eyan tre a deposesion de ter a Moris. Mintnan, kel lamars a swiv? Nou pa kone kan parlman pou disoud, me sertennman, se enn dosie ki mo panse merit det pri a fon o parlman, e nou pou etidie ki manier nou kapav fer li vini avan la disolision lalwa. Sertennman, mo kapav promet zot ki sa va pou paret an pole position dan enn fitir program elektoral e program gouvernman. Parski eyan bien etidie lafer, li kler ki ena enn vre inzistis, vi non selman la konpleksite, me la lanter de lakour. E se zistis fer bizin livre rapidman. E kan sa tarde koumsa, be, li useless. E nou pe santi donk enn gran fristrasion. Mo met mwa dan laplas de misie Armand. Li, so fami panse ki so finn deposede de plis de 200 arpan de ter dan larezion de Vacoas e Floréal. Donk, se enn gran fristrasion. Zot panse ki zot ena rezon. La sel soz, se ki zot petet mank sifizaman de fon pou pran bann gran, gran avoka. Me le vre problem, se la lanter ki sa pe pran dan lekour de zistis.